Kok gue jadi kepikiran dia mulu ya? Apa gue jatuh cinta nih sama dia? Gue tembak jangan ya? Ah, gue tembak aja ah. Woi Bang Udav, mau kemana? Biasa, Us. Sini Lang, es dulu. Sini Lang, duduk. Wah iya ini es seger. Es dulu ya, biar cair. Emang lu mau kemana Bang? Gue mau ke rumah si Pita. Mau nembak dia gue. Seng, mantep kayak aslinya. Iyalah. Nembak cewek mah gue ajarin Bang. Bagaimana? Bawa kembang. Kembang apa? Kembang bangke, kalau enggak kembang tujuh rupa. Percaya lu, kecil tau apa sih lu? Agak percaya lu Bang kalau bilangin sama manusia. Udah gue pergi, orang danta lu. Gida jor mantok, caranya di sini kayak ngapain? Mudah-mudahan si Pita suka sama kembang ini. Pita, mau nggak jadi pacar abang? Enggak abang. Emang Neng Pita orang demen sama abang? Lapan kita baru kenal, ilok terus be demen. Ya, abang demen banget kan sama Neng. Kagak abang, kagak resep. Lah, lu gila Bang, tua dong lu, turun sini. Suwe lu. Lah, lu ngapa sih Bang? Sedih gua, cinta gua ditolak. Ditolak sama siapa? Sama si Pita, Bung. Nah, kan dia main di YouTube Bang, mendingan videonya diselekin Bang. Oh iya ya, gua dislike aja ya video-videonya ya. Kok video kita ini banyak banget yang dislike sih Pita? Iya Bang, coba lihat. Betul. Lah iya itu. Wah ini mah kayaknya kerjaan si Udal. Wah ilok, lu tau dari siapa? Lah kayaknya, soalnya kemarin dia nembak gua, terus gua tolak. Itu kali dislike. Wah parah banget itu orang begitu. Emang tua doang dia mah.